Belaini hambai. Chwng tini Sibajala district, Amtoli Gulagati o chwng tini malaima panda khaikha. O malaima panda o chwng phainai din nogo chini Tipra Mothano bahai khe twi dulainai, chini district no bahai khe naikol lainai, abono tini chwng tini women's wings rokno twi bo chwng tini achuk laikha. Oro achugwini chwng kok salaikha, chini phainai sal logo bwrwi rokni wings, hinkhe jemon kormochari wings tongo, hinkhe jemon romni bebsayik wings, mohai kwbangma wings rok chwng khalainai, mohai kok chaplaikha. Tai chwng tini oro phai joto phai manjaknai borokno chwng Tipra Mothani wngwi tai ang Amtoli Gulagati ni lead khainai wngwi ang jotono ani khabai hamjakma tai yapharo. Taibo chwng bwskango chini bubagra tai Tipra Mothani samung khainani bagwi tei bo aguk phainani bagwi nai o district joto takhuk tai bukhuk songno bo ang Tipra Motha tai bubagra ni wngwi borokno bo ang koimung yapharo. Tamni hwnmale chwng sai mano je Tipra Motha tabuk oste oste chini sara Tripura rajyo o bubagra tai Tipra Motha thangsani kok pirjagwi tongo. O thangsani boyar joto jaga tini bubagrani kok pura sara North East o pirjak tongo, pura tam hwnani India o, India koyekta state o tini Tipra Mothani onek kok pirjagwi tongo. Boni bagwino ang belai kheno hambai ma rwo chini bubagrano. Tai bishes khainai tini sengkrak, chini sengkrakjwk song chini dophani bagwi chaya nwngyawi samung khai tongnai tini bubagrano hamjagwi Tipra Mothano tai dophano thangsa khainani bagwi je logi rwnai rokno borokno haino hai ani paiphlai hambai ma rwo. Tai chwng bwskangni din nogo chwng haino hai teisa twrwk twrwk khe aguk lai, ma khe malaimani thangsa khe malainai chwng chalaimani nunglaimung khailainai. Chwng mai chalaio khopsa meeting khailaimani pore malai panda khaimani pore chwng mai khopsa chalaio, boni pore chwng meeting khaimani yagulo o mai khe chwng kwbangma jaga district o, joto district o chwngno kebo jodi non political khai tongnai, kunu political o bo tabuk bo samung khaiya, kunu political o khaiya, borok jodi chwngno Tipra Motha to kunu political ya, chwng non NGO se. Kebo Tipra Mothano hamjagwi jodi, bubagrano hamjagwi jodi borok kebo invite khaikha boni nogo, hwnkhe chwng Sipahijala district ni joto jagano chwng thanani bagwi chwng raji tongo. Hambai. Hambai jotono no, tini chwng malaimung panda khaimankha, chini joto phai manjak phano jotono no bo hambai. Chwng tini malaimung panda khainai chwng oro jotono chini nangmani kokrok salaikha chwng, chwng bwskango tamo khainai khaiya abo chwng jotono chabwi chwng uansugwi nalaikha, hinkhe eko aswk omo hai kokrokno twino chwng tini salaikha aswkno.